Ora ku e gobièrnu mentiroso di red por i mep a drenta, nan a disidí den minister a tende nos tin ku bai kòrta den presupuesto di tur hende. Pasobra ku kos ta malo mester bai kòrta. Ken ta esun ku a kòrta? Minister di Enseñansa Rudy Lampe. El a bini den parlamento bisa ku orguyo, Ami ta e minister ku a kòrta 25 miyon den enseñansa. Ora nos a puntra, pero enseñansa ta e lugá kaminda ménos lo bo tin ku kòrta. Bai kòrta den e biahenan, bai kòrta den e outonan, karo di Xiomara, bai kòrta den outo e biahenan di ministernan, bai kòrta den e kordinadornan, e friends and family, ei den bo tin ku kòrta. Pero bo a kòrta 25 miyon, esei konsekuentemente bo a kòrta tambe loke bo a palabrá ku bo ta bai duna skoa. Konsekuentemente, Kada aña SCOA tin un tekort di kasi mei miyon florin. Awor, pueblo di Aruba, si abo ta bisa mi, mi no por skubi schoolgeld, mi no por korta e wersennan, mi tin ku keda paga nan, i bo no ta duna mi plaka, somewhere mi tin ku wak unda mi no ta pagando. Konsekuentemente, no ta pagando belasting. Awor, bo ke grita, no, pero esei ta kontra lei, bo mester paga belasting, pero hermano, na mi e plaka pa mi paga e belasting tòg? Abo tin mi den situashon aki. Asina ei el a bai añas tras di añas i señor Rudy Lampe ta bai korte, e ta bisa, no, pero esaki ta kontra lei, i hues berdaderamente ta bisa, si, e ta kontra lei, pero na e mesun momento abo tin ku bai kambia e lei tòg? Abo mester bin parlamento pa kambia e lei pa regl'é tòg? Pero esei bo no kier. Pasobra bo no ta interesá pa skoa drecha su bukinan, bo no ta interesá pa skoa por haya e plaka pa e por paga e wèrsennan i kumpli ku tur su debernan, inkluí belasting. Pero basta bo grita e fonan, Ah no, pero nan ta hasiendo konan kontra lei. Abo mester a drech'é. Abo mester a regl'é. Bo a bin parlamento shen bia, pero bo no ta bin i e parlamentario lolonan ei, e tempu ei, di mep, red i rais i awoki pió. No, e tempu ei mep, red i i por, awe mep i rais tampoko no ke sa ku man pa skoa pa kambia lei. Nos a bisa nan tende, bo tin un debe, skoa tin un debe ku a wòrdu kreá dor di gobièrnu, pasobra bo no ta dun'é sufisiente plaka pa e por paga su wèrsennan, paga su trahadónan, kumpli ku tur su debernan i paga belasting. Bo no ta duna e sufisiente plaka, pero ero bo ke grita na banda si, si, pero bo no ta pagando belasting. Pero bo no ke pa mi ki korta salario di wersennan tampoko, bo no ke mi kita wersennan tampoko, bo no ke mi subi skolgeld tampoko. Anto e ora ki bo ke komo gobièrnu? Abo tin ku tuma e desishon. Ke men bo no por keda hunga e wega kaminda ku bo ta bisa tende, no, pero nan por subi skolgeld. Nan no por korta den e wersennan. Pero bo no ta duna mi plaka tampoko. E ora mi por paga belasting. Anto, pero bo ta kumpliendo kontra lei, pasobra bo no ta pagando belasting. Pueblo, bo por komprondé Kon un par di hende ku no tin kurason i no tin e kapasidat pa resolvé problema ta sinta einan?